bakasyon. Candon City Division, tara na! Kumusta kayo, Bing? Agsagana kayon, tayong-tayumanen, agadal. Alaen, tilapis, ken papel. Agtugaw na sayaan, kinagdingeg. Siyak ni Teacher Joanne, ti maestrayo ti Araling Panlipunan, Grade 2. Maragsa kanak, amang pasangbay kada kayo ditoy, ti Wadpas Network, DepEd Candon City, Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman, tungo sa kausayan at kaunlaran. Tara na! Ti adalan tayo, tatta may kadwa a quarter, week 2, dagiti nagbalbaliwan iti ili. Daytoy eleksyon, ket naadaw iti most essential learning competencies may pakita dagiti nagbalbaliwan iti bukod nga ili. Kalpasan iti daytoy eleksyon, namnamaek nga umuna. Mabinsa-binsa dagiti nagbalbaliwan iti bukod nga ili. May kadwa, makatulong iti panangaywan kadagiti bambanag a nagtalinaed iti ili. Tattaubbing, intayumampay padasen asungbatan dagiti saludsod. Surat iti papel ti agdama, no daytoy ket mapaspasamak tatta panawen, wenno napalabas, no napasamak idiugunana a panawen iti maysa nga ili. Umuna, sungka ken linimigan kay ayam dagiti ubbing. No ti sungbat mo, napalabas, naglaing ka. May kadwa, basken jeep, tiluganda. No ti sungbat mo, agdama, well, husto ka. May katlo, kimuna, kinpandiling, ti suot dagiti babae. Naglaing ka, no ti sungbat mo, napalabas. May kapat, partas ti luganda, amapan ni Jay Manila. No ti sungbat mo, agdama, husto ka. May kalima, namuanda dagiti luto ti sabali a nasyon kas kuma ti spaghetti ken hamburger. Sungbat tayo, agdama. Naalayo matla ka di amin, ubing? Very good! Ta, intayo sukimaten, dagiti nagbalbaliwan ti ili tayo, kas kadagiti sumaganad. Umuna, klase ti luglugan. May kadwa, ay ayam. May katlo, pagan-anay. May kapat, alikamen. Klase ti panagbiag, pagtaingan, galad, ken, pagsapulan. Manipod pa'y idi panawen, dagitag kakauna at tao, aging ganay tatta panawen, saan agsardeng ti panagbalbaliw ti ili apag nanaidan tayo. Karaman iti pakasaritaan ti maysa nga ili ti naggapuan na daytoy. Iti panaglapas ti panawen, adu ti nagbalbaliwan ti maysa nga ili. Maysa pagbalbaliwan na, gapo iti panangsungbat dagiti tattao iti aglawlaw, ken dagiti pagkasapulan. Mingmingan na rod ang nasayaat dagiti ladawan nga ingkay makita. Anya ti mapansin nyo di tadwa a ladawan. Anya ti nagdumaanda. Daytoy ubing a babae
Panpanunuten na ti klase ti panagbiag idi ununana a panawen. Daytoy met ubing alalaki, panpanunuten na ti klase ti panagbiag tatta a panawen. Makita tayo nga adda tinagbalbaliwan na daytoy a lugar. Pada namet laka di ubing tinagbalbaliwan ti ladawan, tinagbalbaliwan ti ilyo, amin dagiti banag ditoy lubong ket adda ti pagbalbaliwan na. Adda dagiti mapukaw, adda met dagiti agbati, ken adda dagiti nagbalbaliw. Dagitoy dagiti pagarigan ti panagbalbaliw a napasamak iti maysa nga ili. Tatta, intayo binsa-binsaen dagiti nagbalbaliwan iti ili. Umuna, dagiti luglugan idi ken tatta. Kastoy tibas idi unana a panawen. Kastoy met tibas tatta a panawen. Kalesa tos usaran idi a pagpasada. Tricycle, tos usaren tatta, panawen, apagpasada. Pasagad, tos usaren idi, apagbunag ti apit. Kuliglig, tos usaren tatta, apagbunag ti apit. Dagiti ay ayam idi, ken tatta, apanawen. Sungka, ti pagaayat na ay ayam, dagiti ubing, idi ununana, apanawen. PlayStation, ti maysa kadagiti ay ayam dagiti ubing tatta a panawen. Linlimengan ti pagraragsak dagiti ubing ngay ayam idi unana a panawen. Computer games met ti pagraragsak dagiti ubing ngay ayam tatta a panawen. Sipa ti sikat ngay ayam idi dagiti ubing idi unana a panawen. Mobile Legends met ti sikat nga ayam dagiti ubing tatta a panawen. Dagiti pagan-anay idi ken tatta. Kimuna ken pandiling ti suot dagiti bagbay idi no adda programa. Moderno a kasuotan met dagiti babae tatta a panawen no adda programa. Bakya ti terno ti kimuna ken pandiling a kasuotan idi unana a panawen. High heels, sandals, when rubber shoes, ti terno, ti moderno alupot, tatta, a panawen. Dagiti alikamen idi, ken tatta. Kastoy ti plancha, idi unana a panawen. Kargaan, nagbigbig ka nga uging, tapno bumara ti plancha, santo o saren. Tatta, isaksak mula ingen ti kuryente, ket bumaran, mabalin mitten no saren. Dinamili adalikan ti usar idi ununana a panawen. Di gasol adalikan ti kaadwan na usar ti tattaon tatta a panawen. Kastoy ti telepono wenno pagtawagan idi ununana a panawen. Tatta, cellphone ti kaadwan a pagtatawagan dagiti tattaon. Klase ti panagbiag idi ken tatta. Idi ammo dagiti ubing dagmano kastanda ti panagraem. Tatta, awanen ti daydayaw dagiti dagdumang nga ubing kadagiti nataingan. Folk dance ti sala idi ununana a panawen. Rap ti kaadwan a sala dagiti tattao tatta a panawen. Ti pagtaingan idi ununana a panawen ket naarami ti anahaw ken kawayan. Tatta panawen, naaramid ti galba ken semento, ti kaadwan nga balbalay dagiti tattao. Dagiti pagsapulan idi ken tatta. Panag-abel ti maysa pagsapulan dagiti tattao idi. Panagpasada ti maysa a kaadwan a pagsapulan dagiti tattao tatta a panawen. Panagtalon ken panagkalap ti kaadwan at trabaho dagiti tattao idi ununana a panawen. Tatta, adda paylaeng dagiti agtaltalon ken nagkalkalap, ngem adda metten dagiti nalalaing a karpintero nga ison ti pagsapulan da. Panagdapil ti maysa pagsapulan dagiti tattao idi ununana a panawen.
Tatta, adumeten dagiti nakaadal, ket agdadan ang masarakan kadagiti opisina. Idi, usaren ti arado kenwang ang pangarado ti pagtalunan. Tatta, usaren ti kuliglig amang bukwal ti daga a pagtalunan. Ubing, adupay dagiti bambanat iti ili ti nagbalbaliw. Kas kuma kadagiti naipatakder nga kakadakkel ang balbalay, pagadalan, ospital, rangtay, ken kalsada. Amin dagitoy ket nakaited ti pagsayaatan iti panagbiag dagiti tattao. Dagitoy ket naaramid iti agduduma a panawen. Kas maysa nga agad-adal rumbeng nga ammom dagiti pasamak a nagbalbaliw iti ili a pagnanaedam. Dagiti bambanag a nagbalbaliw iti ili ket mabalin a pagtitipunen babaen kadagiti sumaganad a kategorya. Pagananay, alikamen, luglugan, pagnanaidan, ken pagliwliwaan. Adda dagiti bambanag iti ili asaan ang nagbalbaliw. Kas itinagan ti ili, dagiti kadaanan na simbaan, ken dagduma payakita, kas kuma iti kaykayo. Adda kinapatek, kinapasamak apan nagbalbaliw. Rumbeng nga mong ti panakidanggay tayo, kadagitoy. Tatta, intay man mingmingan dagiti ladawan. Isurat iti papel tiyo no miso ti pakpakita ti ladawan a napasamak amang pabalbaliw iti maysa nga ili. Ken SU no saan nga miso. Na, ti muna aladawan na palabas, may kadwa aladawan agdama. Mingmingan ti ladawan ket isurat tiyo no miso ken SU no saan no miso. Tisungbat tayo yu umiso. Taidi na palabas ket awampay tagkakadakkel a pasdek ket kalesa laeng ti pagluganan. Ngem tatta panawen adun dagiti natataya a pasdek ken luglugan a babaro. May kadwa ti muna aladawan na palabas, ti may kadwa aladawan, agdama. Isurat tiyo, no miso, ken SU, no saan nga miso. Tisungbat tayo, yu, umiso. Idi, kimuna ken pandiling, ti usab dagiti babae, ken barong Tagalog, kadagiti lalaki, no adda programa. Ngem tatta, modernon a pagan-anay, Diyos usaren no adda programa. May katlo, umuna aladawan, na palabas, may kadwa aladawan, agdama. Tisungbat tayo, yu, umiso. Idi, dagiti aglaklako, ken agdadalaeng kadagiti igit ti kalkalsada. Ngem tatta panawen, agdan dagiti agkakadakkel ag groceries wenno supermarket a pagyanan dagiti aglaklako. May kapat, umuna aladawan, na palabas, may kadwa aladawan, agdama. Mingmingan ang nalaing tiladawan, ket isurat tiyo no miso, ken SU no saan nga miso. Tisungbat tayo, SU saan nga miso. Agsipud ta, iti napalabas, mabalinpay ta ginasideg, ngem tattan saanen ang mabalin, masapulen ti social distancing. May kalima, di mo na aladawan, napalabas, may kadwa aladawan, agdama. Tisungbat tayo, SU, saan nga miso. Idi ununana panawen, mabalin tagtataripnong itirwar laeng tibalay no adda ti pamiting. Ngem tatta na panawen, mapantayon iti barangay hall tayo no adda pamiting ni kapitan.
Laglagipen tayo, ati, aglawlaw, gobyerno, klase ti luglugan, pagaliwaksayan, makmakan, ken klase ti pagananay, ket nagbalbalin, gapwanan iti siserrek dagiti kabaruan nga impluwensya ti teknolohiya ken kultura dagiti ganganaet. Adda programa iti ili ang mga iwan kadagiti bambanag nga adda asaan pay ang nagbalbaliw. Anya kadagiti aramid ti tungpalen tapno makatulong ka. Intay sungbatan dagiti saludsod. Ikam iti korkit at check no, ken X no saan no. Umuna, ibileng dagiti bambanag at daanen. Isungbat tayo, X, saan no. May kadwa, ikabil itinapintas a pagyanan wenno pagidulinan tapno saan a maperde. Isungbat tayo, check, no. May katlo, uuran dagiti daanen a pasdek iti ili. Isungbat na, X, saan no. May kapat, tumulong ang magpapintas kadagiti daanen a patakder wenno bambanag. Isungbat tayo, check, no. Kanti maudi, ilako dagiti daanen a bambanag tapno adda maaramat a kwarta. Isungbat tayo, X, saan no. Ubing, laglagipen tayo, nga uray no adda dagiti panagbalbaliw iti klase ti panagbiag dagiti tao iti maysa nga ili adda lagta dagiti kaugalyan ket aramid a nagtalinaed aging gana tatta a panawen. Mapantayon ti panubok ubing. Alaen ti lapis ken papel tayo sungbatan dagiti saludsod. Ikang kayo, ti 10 ket 5 segundo nga agsagana. Rugyan tayo lubing. Pilien ti umiso a panunutan para iti uged. Isurat ti letra ti umiso a sungbat. Umuna, idi imuna ken pandiling ti kawes dagiti babbai. Blank ti kawes tatta. A, t-shirt ken pantalon. B, barong Tagalog. C, kamisa de chino. Isungbat tayo. Letter A, t-shirt ken pantalon. May kadwa, idi kadwa ay ayam ti ubing ti linnemengan. Tatta, blank ti kadwan ngay ayam. A, sungka. B, linnagtuan. C, Mobile Legends. Isungbat tayo, letter C, Mobile Legends. May katlo, idi, dato ti mangidadaulo ti maysa a barangay. Tatta, idadauluan ti maysa a blank. A, raha. B, kagawad. C, kapitan.
Tisungbat tayo. Letter C. Kapitan. May kapat, idi, putahe ti Filipino, ti kadawyan ang may lutluto. Tatta, blank. A. Dagiti laeng kankanen tamuda alutlutuen. B. Adu damudan a putahe ti kangganaet. Letter C. Nasilian a putahe ti lutlutuen da. Tisungbat tayo. Letter B. Ado damudan a putahe ti kangganaet. Ken ti maudi, idi, dagiti tattao iti ili, ket makagatang dalaeng ti limitado a produkto iti asideg a lugar, gapo iti limitado a pagluganan. Ngem tatta, blank. A. Napaspas ken babaro dagiti luglugan. B. Nabuntog pay laeng ti transportasyon. Letter C. Ayot tus usarenda a pagluganan. Tisungbat tayo. Letter A. Napaspas ken babaro dagiti luglugan. Daytad ubing tinagibusan teleksyon tayo tatangal daw. Sapay kuma talay pasagipsep ditapan panunot yu inadal tayo. Manen, siyak ni Teacher Joan, te maestrayo ditoy, DepEd, Candon City, Telescuela. Iti subject, ngaraling palipunan, grade 2. Bye-bye!